Chwng tini sopailaijak chini takhuk Samol no nainani hinwi. Tamni hinmale Samol sal kisa swkang bini sago kaisa bothrai, abo kola hai thwngna bagwi bo belai khaiwi sak dukhu manwi tongkha. Oboni bagwi chini bodolni wngwi chwng bono chini Sir Mohesh bono GB habanogo, GB hospital o twi bono admission khlai paikha. Hospital khaimani yagulo chwng tini saltamni yagulo chwng bono haino hai naina hin phailaijak chini bodolni wngwi. Chwng naisinglai tonglainai, naisinglai tonglaio chini oro o jaga bwskango admission khai kwlangnai chini Mohesh sir no. Bo phaimani yagulo chwng nailainai chini Samol bini ward o thangwi bo bwswk jora tei hamwi tongkha. Tei tamorok wngwi tong chwng nailainai, chini Sir Mohesh phai sokphaijak, wngwi chwng phaidi himlainai, nailainai. Chini Sir Mohesh bai malaikha chwng, chwng tabuk Samolni bagwi thalainai bini nainani. Oro nugwi mankha na bono borok tonwi.